Halo, saya Arya, saya salah satu personel dari Zing Band. Kali ini saya akan mengupas sedikit tentang band saya dan salah satu lagu kami yang berjudul Dewi Sang Dewa. Ya, untuk awal terbentuk dari Zing ini sendiri, awal mulanya kita satu organisasi, kita ketemu di organisasi di kampus. Kebetulan saya sendiri dari divisi musik, organisasinya UKSUA. Dia ada 5 divisi. Dan teman saya yang 2 lagi yaitu Gema di bass dan satu lagi Dani di gitar, juga divisi musik sama dengan saya. Dan untuk vokal sendiri saya ngambilnya dari divisi vokal di unit kegiatan seni juga. Ya, untuk awal terbentuknya Zing ini sendiri, kita satu kampus dan satu organisasi kebetulan di unit kegiatan seni UKSUA. Kebetulan di sana itu ada 5 divisi ya. Jadi kita, saya dan 2 orang teman saya yang bermain musik, yang megang alat instrumen, sama Gema di bass dan Dani di gitar, berasal dari divisi musik. Dan untuk vokalis kami mengambil dari divisi vokal, yaitu ada Lady sama Azil. Itu awal terbentuknya. Jadi kami berkumpul satu domisili di sini, ya udah kita mulailah untuk mencoba menggarap beberapa lagu. Dan salah satunya inilah lagu Dewi Sang Dewa jadi. Bekar bagai bunga. Dewi Sang Dewa bergenre pop. Di sini lagunya menceritakan tentang kerinduan seorang pria terhadap wanita yang sangat dicintainya, ibaratnya seperti itu. Dia mencoba untuk meluapkan rindunya kepada sang wanita pujaan hati dan meluapkan emosi terhadap kerinduannya tersebut. Aku rindu. Ya, untuk lirik dari Dewi Sang Dewa diciptakan oleh Dani. Dia megang instrumen gitar di Zing. Kebetulan dia baru merit. Ya, Dani, selamat. Saya rasa mungkin inspirasi pembuatan liriknya dari wanita yang beruntung ini ya. Ya, makanya tercipta lirik yang romantis. Dan untuk musiknya sendiri, untuk song, kita ya secara garis besar emang Dani juga bikin. Tapi untuk lebih memperhalus, kita menggarap sama-sama. Untuk aransemen, ya juga kita garap bersama-sama. Maka jadilah sebuah lagu dengan kemasan Dewi Sang Dewa ini. Cinta. Ya, sejak awal terbentuk Zing ini sendiri, memang lagu yang pertama rampung yaitu lagu Dewi Sang Dewa. Kita garapnya sekitar 1-2 bulan. Setelah itu barulah muncul beberapa lagu dari Zing yang lainnya. Ya, lagu lain dari Zing ada beberapa lagu lagi. Yang pertama Lambaian Kata, terus ada lagu Pergi Jauh, dan juga ada lagu Satu Hati. Ya, harapan, untuk harapan sendiri dari Zing pribadi, ya kami berharap supaya lagu-lagu dari Zing tersebut bisa dinikmati oleh para pecinta musik, untuk hiburan lah bagi masyarakat Indonesia, supaya kita juga bisa berkontribusi untuk menjadi bagian dari kehidupan masyarakat Indonesia itu sendiri. Cinta. Ya, untuk lagu dari Zing akan kita share sebentar lagi, jadi ya tunggu saja.